dama ari bi be nyinin kali munun ka kunati ube furu ko de ka no de fo minye furu ko ye akote shekaba kitabu dilale mbaka mbe mo fulafo uye muhadara uke furu ko ka muhadara ni ba nyini ka sheti wala tele saraseyro wala iba fo fiqhul usra mahmud mutar shinkiti aye kashetu woro nyogona dila abebe kuma furu nyogoma ni nyogonje fiqhul usra Suleiman Ruhili Dubai Imarat aya nyogona muhadara ke afana ka kashetu beta shegi nyogona nan hakilitu ka hakilande la ku ulame afana akitabu lama be akashete lama be fiqhul usra afana ye muhadara kaka derisu dero fokata kasete chamana kalandin nimbe arabu kamme niye ulul lame ini kam muso ni nyogonje ko chama be no yani nyogonje ni muso min fana be arabu kamme niye ulame ini cheni nyogonje ko chama be baka boy bo ale mi nyininka ko Fatumata ka chogo ya fule anya fo chiden ko ale de akam manton ka muso be nyemai ko Fatumata be furu domi e ko aya soro fente alu bolo de ko aya soro fente alu bolo ko chidenya adama ko Fatumata fana atumbe barake ali hare anana domi kana ira chidenya ko bara ya leddeku ciden kwa mari shirala nye kata barake kace ani Fatumata yire ka furu kera la halamina ko mugo dobe shisa ubafu ko karasay fantande ntinde ndama a ube mugo dobe muso dobe ube demba dobe kondente fara mugo ka ko ado betu ka delela uke ko Fatumata yire cide maso doka faraka kuna nyuguna chama aye kuma chama fumbe shika nyina doko la nyine mi nyambe mi fo ola Fatumata afurula Ali ibn Abi Talib ma akafuru na folo amake chama nye chiden ko furu barikama furu mi hera kacha furu mun ka musaqqaka no anka furu nunu nyanya ya anko tonyalini mankambula odo mafati sika bawa mbido de fola ode ni do fola adoye munye furu na fulu chayari be furu nege bo cheyerela na aka muso ye kuma do fodro na hakili jigina kan na fulu botala dro dusukumbe mene chide nyere de yafo ako furu na fulu akan nogoya ko de be ke sababu ye ka furu hera chaya ka barka dolan kan jantola Fatumata fana tumami afurula ani minan chama mata alife koy ube mu fo hijabu kele ani jin foroko ani minan kela baka tamaro do minan chama kata no fe ay o makeo ano de tara ube mu fo ko Fatumata ko ciden ko dokana faraka amu fo de aliptun ko be Abu Jahali jahilin de demuso do nyini ka fara Fatumata ka ciden ko ala kan nabe nyuma demuso ani jahili kuntigi demuso senga nyogon soro chekele mbolo o fora odela sino ciden yere an kan ka ciden yere ladege me ala ya awunta danani me nko muso tani kele ciden nyo furu kononto ye nyogon soro bolo muso tani kele kasuru khairu hajil umma aktsaruhu nisa hadisa dobena ubi ashiru do konni manton kam mugo se hera mayde munun kam muso kacha manton ka sir hera yi mugo de mugo munun kam muso kacha ni muso beko nteke fulane nteke sabane nteke nani nay ni muso e wache beke dara muso kelenkelena muso dona tuka faso kono dre inake doniye ifa so mogoye ika so mogoye har mogo afke kata nani saba
ni denmuso yɛrɛ baligo yɛrɛ i bolo foro i ja de bɛ tigɛ ala ye siranya baga bɛɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ sira ala ɲɛ i bɛ maloya i bɛ saamɛ ni denmuso baligo yɛrɛ e yɛrɛ ka duwawu ta ɲɛ dɛ i bɛ kalifa misirimɔgɔw de ye a ye duwawu kɛ n yɛrɛ n denmuso sera furu ma a ye duwawu kɛ n yɛrɛ cɛ ɲuman bɛ nɔgɔya ɲɛ cogo min o muso in caman de furuli yɛrɛ muso yɛrɛ nafa de b'a la ka tɛmɛ bɛɛ kan a nafa n'an tere bɛ muso yɛrɛ de kan n'i y'a mɛn mɔgɔ min fana la ne tɛ kɛ filanan ye o n tɛ kɛ sabanan n tɛ kɛ naaninan ye o i ka furu wagati de ma tɛmɛ i la o ni furu wagati tɛmɛna i la ni hali n'a y'a sɔrɔ duurunan bɛ se ka taa i bɛ kɛ duurunan ye donc olu ye hakilina juguw ye o fana ye ko caman gɛlɛya an ka ɲɛnamaya kɔnɔ sisan o ye ko caman gɛlɛya an ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni hakilinaw ka bɔ mɔgɔw la bon an bɛ fɛ e ye juman fara kan baara ko yɔrɔ dɔw b'a fɔ ko ko muso ka baara ka cɛ ko wajibi tɛ o tɛ tiɲɛ ye dɛ o tɛ tiɲɛ ye an ko suro n y'a fɔ i muso ka baara kɛ i ba ye o tɛ wajibiya kan ni muso ka baara ka cɛ yɛrɛ ye o ye wajibi de ye kan dɔnku b'a delila ta Fatumata ta la Fatumata ko ciden ma ko ale ye ɲɔ susu n'a bolo ye fo a bolo fɛn min bɛ bɔ bolow la ko sisi dara ale kan a bɛ ji de dɔnni olu bɛ taa foroko de fa ji la ka juru da i kɔ la ko foroko juru ko a nɔ tora ale kɔ la don dɔ la nana ciden fɛ ko ciden ka baara kɛ den di ale ma ciden ko Fatumata sira la ɲɛ ka taa baara kɛ i cɛ ye ciden ma sɔn ka baara kɛ d'a ma ciden ko taa so fɛ ni ka cɛ bɛ da subhanallah 33 alhamdulillah 33 Allah akbar 33 a ka nin fɔ nin ka wusa ma baara kɛ den ye min ye Asma ye Juberi ka muso Abubakar Sidiq ka denmuso a tun bɛ bɔ Madina de ka taa kilo jatew de la ka taa ka cɛ ka tamaro foro la ka taa tamaro dila ye tamaro kolo a b'a tɔmɔ ka minan fa ka na n'a ye ka susu ka di a ka sɔn ma ni minɔgɔ bɛ sɔn la ale de bɛ taa sɔn min ka na siri ale de bɛ sɔn kɔrɔla furakɛ Asma Abubakar denmuso fo don dɔ la ciden yɛrɛ ni sɛbɛw bɔlen jahadu la u tɛmɛna ka sira la a bɛ bɔ cɛ ka nakɔforo la tamaro kolo minan ba dɔnni b'a kan ciden yɛrɛ y'a dɔn a degunna a sɛgɛnna ciden ni sɛbɛw jama u jɔra ciden y'a ka ɲaamɛ biri ko a kana yɛlɛ a kɔfɛ parce que a sɛgɛnna Asma ko ale maloyara ciden ni cɛ minnu bɛ ɲɔgɔn ɲɔfɛ ale ka yɛlɛ ciden kɔfɛ cɛw cɛ la maloyara ani fana a hakili jiginna a ka cɛ ka kɛlɛya la ale ka cɛ bɛ kɛlɛya kojugu a ma sɔn ka yɛlɛ ciden kɔfɛ a nalen de a y'a fɔ cɛ ɲɛ cɛ in ko ne ni ka kɛlɛya ne bɛ kɛlɛya ciden fana la mais dɔnnibaw ko n'a y'a sɔrɔ muso ka baara kɛ i cɛ ye ko wajibi t'a kan ko ciden tun b'a fɔ a cɛ ye i muso filɛ ka min kɛ a ma wajibiya kan ko mais ciden ma fɔ a ye u nalen ka bɔ kɛlɛyɔrɔ na Abubakar yɛrɛ ye jateminɛ kɛ ten komi jɔnw maralen b'a bolo a ye jɔnmuso dɔ ta ko ci ka taa ma ko nin minɛ i ka kɛ wa k'i ka baaraw kɛ so in ka baara in kɔni ni tamarokɔrɔ baara a k'i lafiya ka bɔ ma a ko ale nisɔndiyara n'o ye kosɛbɛ a fa yɛrɛ de ye baarakɛden bila ka taa ma mais ciden m'a fɔ ko baara ma wajibiya kan ciden ka yɛrɛ ka furumuso tun bɛ baara k'a ye dɛ hali a ka saliji ta ji u b'a ta ka na d'a ma dɛ u bɛ baara k'a ye dɛ n'i ye kitabu ta Jaabil Ma'adi fi hadi khairil ibadi Ibn Qayyim a bɛ nin bɛɛ fɔ minnu ko wajibi tɛ ka b'u dalila fɔ minnu ko wajibi da a b'a dalila fɔ ko kuma sahalen ye min ye muso bɛ baara ka cɛ ye dɛ o de kuma sale sɛbɛw musow sarafo musow a bɛɛ tun bɛ baara kɛ u cɛw ye dɛ donc u ye mun wɛrɛ fara kan a baara cogo di ni muso fura ka baara bon k'u bɛ dalila kɛ ko an ba Kadijatu tun ye kɔmarsa de a bɛ baara k'a yɛrɛ ye bon ko ni muso fana n'a furula fo i k'i ka muso bila ka baara kɛ dɛ o fana tɛ dalila ye
amba Aisha tumbe aka jago de la o ya soro cide make cide nya yere amba Khadija tunye jago kela de aya soro cide make cide nya yere aye ciden ta kabila ka barala amba Khadija tunte ta barayro la tumbe mogo de ci ale yere tumbe makade a tumbe mogo de ci ukata aka minan feraye kana dana yamo aye ciden yere ci kata aka minan feraye kana parce que akiden be amba Khadija furu wakati me ewa amba Khadija si tun kacha ciden tay kosobere abe sambi nani nyugona ube sambi nani duru ciden be sammugani doni nyugona sammugani duru ciden bola amba Khadija be sambi nani ube sambi nani duru sambi nani amba Khadija be sambi nani ciden be sammugani duru donc aye ciden ci kata ka jago de la aye ciden jogo na kala hala munu nyede ayere ya nyini ko ale be furu ciden ma a furu ciden ma nin kande ka amba Khadija tunye commerce da ayere tumbe mogo de ci ale tunte da de ayere sigile ndo be mogo de ci o ba ka baraka o ba ka jago ke fo aye ciden jogo do chogola a furu la ciden nyere ma donc ambe min fo mogo tisi ko dere la ko ina ni chefe ja ko ka barake ni muso ko ni nana chefe e ka che ka hake de bi ka rijal qawwamun ala nisa ala ko che de jobaga e muso ka wali rijali alayhinna daraja ala ko che de daraja kurota lembe muso ka en ni nduru bi che de bolo sisa ni che ye nyamariya dima barake ibe barake ni che ma nyamariya dima ka baraka islamiya sariya ya haramu ya ikabo akadu dafe tanka majendima bo ko ambe nafa juman soro hadisain kono ni cidan ko Fatuma ma ittaqillaha wasbir ambe nafa mi soro ola ninye bila siraliye muso kelen kele ifana kasira alanye ikasabari muso kasira alanye ukasabali cew kasira alanye ukasabari ala siranye munye ala ye minum bile ka wajibi oke ala ye munu haramu yaka otoy ani fana ni banni kera ciden fule kan nin fo Fatumata de ko ale bena fatude Fatumata kasira akwa kasira alanye sani Fatuma kata ko ne ye debi nye lagara ne be Fatun kala jali de surnyana me sirala nye ikasabari ni nya yirana muso ifa faturawo iba faturawo ibalima kere faturawo ice faturawo ke alanya sirnya bagay banni konona na kashi konona na kakulo kitego dai kunkolo la nyame ye donu bila iriba binna kono charila ni nye kuma sugu ye haramu do mo ka nunu fo haramu do ka nunu fo sira alanye ikana nunu fo mo be se ka kasi hunna de do nyaaji ka bo busuka cinya nyaaji ka bo hinna ko so bashi tola de me ne mina de ne ka kuma in halakira in kerate ambe ke cogodi sa ayan ko ni tabaga tanna tuguni nunu na nyogono isabali sira alanye ikasabari ikasabari ikafo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma ajirni fi musibati wa aghlifni khayran minha num musibai hada maden so ko ambe ala de tay anyire ala de tay ambe be sagi kata ala de ma ika muslimu mu fulene nye nayi anasilla mo ika ka dofo ala masiba min yi soro iki saranka masibala ika falenye hepenye min kausa min tilala nela dende o faado wa yice do do kenin chokola ni ka do minana min minanila ala ba falima here min kausa min tara me min ye kashun ni kulowe ani sabali baliya donc o kadda bila wodi ato ciidenye wasiake Fatumata ya ko Israila nye ikasabari
ko ale ba fe kam min faraka ko war mo chama bu dambe kata sunna ma me ni konyo bu bolo ibe ala kali ko sunna mo te o jamana ka konyo ke chogo hari biambe ala deli ala ka famu di jamana demma ni ala nya siranya anka saganko konyo fana manka anu sabati baliya anka konyo ka ke chogo fana nombala ka faraka tuni parce que ko na beke na kera ala nya siranya kama akera ni dogo ni adabuye ani ala ka dina chokwe chogo ala be barika dolaw mais ni koko kera ala soso de kera kono tonyali de kera kono barika te do ko masinala anka furu fana bi dumashi do e ka wuli yika yala Bamako filimeli fotota wali musoni wali chew nyagambili konyo che parali marashi robun be fofu anofe wali chew bata nofe che yereba ka muso konyo muso mu yanfe aba bambu yanfe inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ibe ala kalimalite islama jamane duma sitte minen tara cila ponje ni temina kalifuru kafula fo waraba filosowa ni te shira o yoro la ibe ala kali Bamako bebeya hadini tashila filimeli kamariya fotota mbonu mo nunu be ke furu jumanna ko furu be barika soro be dem barika lama be bola ala soso dama dama wune so mini della kanyinin kanni na haramu kono maka ko ka konyo filime ako shika ubeke jinya kono yere ko ubeke ke ako ale ma nininte ko ale tuma dala ko mugo ni ka konyo kuiba filime ko ninni folite ale tuntoro ko ubeke jinya kono ko bora ni rojumai o bora kafiru de fe kana muso yere de konyo de be filime o kaseti la sagole me boloye ni de fana furla sera furma o do o kaseti na ba konyo de fule nenye masiba min ye jamana in sɔrɔ ne kɔni masiba min ye an ka jamana in sɔrɔ jama silamɛw sɔrɔ a ɲɛ tɛ se ka ɲɛfɔ yɛrɛ mais mun y'a kɛ kafiru ka kalan kalali ani kafiri ladege o de ye nin lase mali ma dɛ maliyɛn kɔni dara kafiri la ka da faransi la ka da ni nasaraw la ka tɛmɛ hali ala kan u y'u ka kunkolo sarabo bɛɛ de kɔ ka silamɛya bɔ a la ka laada ɲuman bɔ a la k'u ka ɲaga turu a la o de nana ni nunu ye ni photo taw haramu ni filibelu munu fule haramu cortège munu fule ewa gotoro kaw u be ta do sen kari do yere be sala kare u be mina konyo keto u be kare bare jamashira ka kale e amma fo odo limaniya ka tige u kono ciden ko ka toro fembo siraka ni e yere tara sira tige sinya kele du jamashira ko ebe konyo la etaro o tige sinya kele misiru kerefe sumu ni mijiku de be gosi misiru kerefe jekiri dalaw manka hari mugo min be misiri kono atese ka kalancogo soro mankan bolo atese ka sali soro cogo mankan bolo o be ki furu jumana ko nin furu be na barika soro de o be an furu nyuguma fula ko be furu abe lafiya ninna sino chama min no be dambe kata sunna mamu do be sunna mugo la o ka furu be ke kadiri kono o bu ka furu ke islamia adabu kono ulu ka furu o kanyo ulu ka furu chama kanyo fitina chaman tolaw tonyali chaman tolaw mankan chaman tolaw furu munum be ke sunna kadiri kono ube ni ciden ka sunna kasoro lafiya bula uye ciden ka sunna batoli hakem min ko lafiya bubolo mu mo ye ciden ka sunna soso ka dina soso ni hakem min o tonyali no obone bi kai ka sokono en ko muso munum be furu ni chogola yere ado ba fo chema de konne mi programme bi ko bo fo chewe ni ale de mado programme la enen ka boita sorodo ko programme bi u be furu ni chogoda be nasara hakilina fe hakilina dun ke ba woni nin kara muso ka fini jemando abe furu do mi ube che ka fini jemando u ko nunu ma haramu ya ne nani islamu ka fini jema e kelenya kana ken nasara utai
ta marasi fini ta luye wa shedi ta luye wa ta e bali masuru do be haran na songo te boro be fufu nim fana no fe kare kono na la kamariya tugu wali ni kamariya ba no fe ko o de la obe ke sababu yere e ka muso furuto min fule ninye abe pori wali ce be nyana wali ce ba ke ka filime o kono la yere do ba ka nimero yere ta yere anu teri ya be damino do yere abe bolo teri ba bolo o teri ya damina domi ale yaye a diara ye ale fana ba ka nimero ta ale fana farali kala la hawla wala quwwata illa billah donc furu cogo anku be silamiya furuma an ba isetu fule atarata kare atarata bolonde kono abe tilonke ke muso ucela utarata kalabbe kata di cidema an ba isetu furu cogo ayeta Allah jeke parce que cide nya an ba isetu furu kato san kono tore aya furu siri kato sanworo ka donaye san kononto ciden fatura kamba situ so santani segide e sisa uye muyira ko ni mase santani segi koy kanafu ciden fatura kamba situ te santani segide adona nay san konontere atumbe tilonke kani musulmanu de tumbe tilonke ke e wakare konona la doro tara mina kalabe kata di cidema ginta wure na la sosore ma ya law don tubaw ya yira sunna kono ya yira muso kono puru ka bange muso dama be se ka jembe fo yorola muso dama mais ate pere ka donkinu munun koro ka jugu ate pa kwa be donke hari muso dama ka donke don tubaw ya haramu ya kuma sahalen kono ate donke abe donkinu fo comme an ka folo mo ka donkinu munu donkinu koroma wuye bon nafa bula abo o donkili sugu fo mi ata kanyere yere tala walice kana kamme jembe fo baka kana ke walice fanaye aw muso do ka jembe fo aka furu imbange adama be yorolani ce mo nyaga mi nyokona silame sariya ye no yake o kake me bedde kono kare kono munun fulene ko jikirida wotede abe donkili hari munun be aywa mikrota fule bi nofe gitare bi nofe ebe muhammadu togofo ebe ala togofo abdullah ibn mas'ud nyine karanina qur'ana ayala ko wa azkuruni azkurukum ko ala ko yin kosuma mbaw kosuma ko abdullah ibn mas'ud ma ni mo min be donkeli da bake kala kosuma do akwala ba kosuma ni danga yake jikiru dala mikoro de bi dala gitare woni mi jikiru go no fe ko aba ala ko de fo ala to foli bi bolo ciden ka to foli ne ya fo malika fo na bi danga de ala bi danga de yazkuruhu billah anati dullahi bu masud yo de fo akon mo min be ala ka to fo donkeli de la ala fo na bi ko fo ni i dangali de ki danga ala ka hakimandi jamana imma an ka sagi kata qur'ana ma an ka sagi kata sunna ma ala fahmi salafu salih ni hada made nyana maya wallahi nin dina damu liman ya damu mugo ta sura bara ni make tawhid tigini sunna mugo de ala fahmi salafu salih ni mode soro ibe dina kono mete damu sido ala ni mugo min yin tawhid nyuman soro de yen ni sunna nyuman soro sarafu ka famuka yere bi kali sani ikado tawhid la sani kado sunna la sani kado sarafu tabul ntum betilon kede la ntum te dina la yere ni yen dina famu dongo do itumbe koko la ka koro yere ba ala kali ntum te dina la damu te ite dina ka damu soro ni tawhid te ite ke dina ka damu soro ni sunnate ite dina ka damu soro ni te ni sarafiya ka mo ni salafiya soro i keraka yere sigile damu min be dina la damu min be limaniya la damu min be islamiya la iba soro dusukun kono alaka islamiya damu dama alaka damu dama alaka saganko anta joya ube ka jakabo minan yere la ko marasa ni wari muti bolo ka jakan bo minan yere law be cogode don ki ba ko minye fini wude ube mina be a valeri jaka be bo odela jaka inte bo minan yere la mina yin valeri de be jate a wori ibe jaka bo ola wa alaykum salam
Bo ko an balimamuso dɔ ɲininkali ka kɛ ko ewa silama n'i bɛ jamana la kafiri jamana dɔ i ka hijira kɛ ka bɔ yen komi n'olu ka cɛ bɛ kafiri jamanaw la e ka cɛ sigilen bɛ a y'a ɲini e fɛ ko i kana ye n'i e taara i bɛ junubu sɔrɔ wa bon dɔnnikɛbaw ka hijira kɛ ka bɔ kafiri jamanaw ye o y'a tila de wajibi ye juma ye e bɛ kafiri jamana min ye fɛn min ye i ka diina ka jɔnsenw ni a ka bato bangelenw ye o tɛ se ka kɛ pewu n'i t'o sɔrɔ jamana min na dɔnnikɛbaw ko wajibi do o kɛra kafiri jamana o kɛra i yɛrɛ ka wolo jamana ye i ka hijira kɛ ka bɔ yen i ka diina jɔnsenw ani i ka diina bato bangelenw tɛ se ka kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ bali olu de la wajibi do i ka hijira kɛ ka bɔ nin yɔrɔ de la mais yɔrɔ o yɔrɔ n'i ka diina jɔnsenw bɛ se k'u kɛ a bato bangelenw bɛ se k'u kɛ balili t'i kan o la dɔnnikɛbaw ko a kanunen do n'i ye se sɔrɔ i ka kɛ silama jamana la o de ka ɲi ka tɛmɛ i ka to kafiri jamana la mais nin hijira t'i ka wajibi ye ni hijira t'i ka wajibi tant que i bɛ se k'i ka silamɛya jɔsenw kɛ i bɛ se k'i ka silamɛya ka bato bangelenw kɛ i ma bali o la wajibi t'i ka i ka hijira kɛ ka bɔ o yɔrɔ la bon o yɔrɔ sugu ni mɔgɔ min ka cɛ y'a ɲini fɛ ko i kana ye n'i taara ye i tɛ junubu sɔrɔ min bɛ yen dɔrɔn i k'i yɛrɛ kɔlɔsi n'i taara ye dɔnnikɛbaw kɔni ko n'i bɛ sigi kafiri jamanaw la hali n'i ka diina jɔsen bangelenw bɛ kɛ a ka bato bangelenw bɛ kɛ a ka sɔrɔ dɔɔni b'i bolo ni kafiriw tɛ se k'u tromper a ka sɔrɔ i y'i ka diina faamu hakika la kafiriw ka subuhati minnu b'u bolo a ka sɔrɔ i diina b'i bolo min b'i bali ka don kafiriw ka subuhatiw la a ka sɔrɔ ala ɲɛsiranya b'i bolo min b'i bali ka don kafiriw ka sahawatiw la parce que nin dungo jamanaw de don ala kuta bɛ kɛnɛ kan ala kuta bilalen de don bɛɛ fo a ka sɔrɔ limaniya bɛ e bolo ala ɲɛsiranya b'e bolo min b'i bali ko ɲagamilen minnu b'u bolo n'i tɛ don a la ala ɲɛsiranya ka sɔrɔ e bolo min b'i bali nin dungo minnu b'u bolo nin tɛ bi u ka nin dungo kɔnɔ ye dɔɔni ka sɔrɔ e bolo n'u tɛ se k'i tromper k'i bɔ i ka diina la ou bien k'i si ka i ka diina la donc dɔnnikɛbaw ko ni nin sarati ninnu dafara i la a dagara hajuw ni daruraw kama i ka taa kafiri jamanaw la mais o n'a ta bɛɛ ni mɔgɔ min y'a sɔrɔ ka kari ka bɔ kafiri jamana ka kɛ silama jamana o de ka ɲi subhanakallahumma rabbana